Tērā tētahi rangatira o te ao Māori te whakahau ake rā i te Rōpū Tōrangapū Māori kia wehe atu i a Nāhinara, inā taringa morimori tonu te kāwanatanga ki ngā tangi auē a ngā iwi o te motu e pā ana ki te mukutanga o te Tiriti o Waitangi i te ture hoko rawa. Wai ka hua mēnā ka taka ngā āki a ngā iwi ki runga taringa kōhatu. Heoi kei te karanga a Ngāti Kahungunu ki tō rātou uri ki a Pita Sharples. He karanga anō ki a ia, mehemea kāre whakaae te Karauna kia mau tonu te Section 9 me whakakaha ia anō hoki kia whati te whakaaetanga i waenganui i te Pāti Māori me te National Government. Nā te Pirimia Tuarua, nā Bill English te kī, kei te whakaae te nuinga a ngā iwi ki te hoko atu o ngā rawa. Kātahi ko te whakahē o aua kōrero, e ai ki te heamana o Ngāti Kahungunu. Kāore e whakatau te nuinga o ngā kerēme ki ngā whenua, ki ngā wai, me ērā atu taonga tuku iho, engari he karanga ake anō ki te Karauna, kaua e hoko atu ngā rawa, ahakoa te he rawa. Hei tā Ngāti Kahungunu anō, me whakatoka te kāwanatanga i ngā wāhanga tiriti e rua ki roto i taua ture. E ai ki a Moana Jackson, nāna nei te tono a te iwi i tuhi, Kei ngā iwi te mana ki ō rātou wai Māori. I tū ngā pihi a ngā iwi i runga i te takutai moana, hei tā Ngāhiwi Tomoana, ka hīkoi anō ia mai i te whare pāremata ki te kore te kāwanatanga e whakarongo. Mehemea ka pātai tō mātou mokopuna, he aha ō koutou mahi ki ēnei, ki tēnei take, me kōrero Me kōrero atu mātou ki a rātou, ā, ānei ō mātou tūtohunga ki te Karauna, tō mātou tono, tō mātou karanga ake, tō mātou hāmama, ā, umere ake ki a rātou. Kia kati te wā tono āpōpō, ka rua wiki pea mā te kāwanatanga ki te hanga i tētahi ture hou. Jasmine Pearson, Te Karere. Kātahi anō te kōrero ka tae mai ki a mātou kua hinga te pāpā o Ngahiwi Tōmoana, arā a Tama Tōmoana. E 95 ōna tau, kāre anō kia tau noa ngā whakaritenga mōna, heoi anō anei rā te kupu poroporoāki a Te Karere ki a koe e te pāpā, haere, haere, haere ki wā mamao.